Оон ам ынчан ол үеде бо семитомник дыка ындыг редкий турган. Чыгып келген турган ол чылдарда. Ону таварып берген, оон ам ол бо номну мен Москвага баргаш-ла, ол Доңгак-Омнаның бажыңынга баар турган мен. Москвага турда. Ол иллюстрациязы мээң чаңгыс курсчум Шолбан Иргитке ол. Ийе, ол иллюстрацияларын ол чурукчу кижи чогум болду. Оон ам, ийе, дөрт том берген аан, ынчан үнген турган аан. Шаанда, Москвага чорумда. Белек кылып берген. Алгаш, ынчан номчуп эгелээн мен. Вот-даа безин чок турган, чыды безин чок турган. Чаңгыс ном безин чок турган. Белекке берип алгаш, дөрт том. Оон ам Борис Ильичке баргаш, шуут бажым ышкып калган, ол таңмаларны дыка сонуургай, сөөлгү таңмалар дугайында Борис Монгуш бижип каан, дыка эки. Монография дыка эки, ынчап кээрге ам улаштыр бижиир мен деп, ам чамдык аймактарын чорупчу таңмаларны. Ам ол номну бир дугаар арнын ажыттынгаш-ла, бо бир ажыттынгаш-ла, ындыг даш көжээлер чуруп артып, ында аразында петроглифтер. Аразында ол знактар. Таныырым. Оон ам алгаштың, ол чүвени чурааш, үлээштиң алгаш, Борис Ильичке эжиме дээштиң, бо муну кылып алган деп чугаалаан. Оон ам ол сеңээ тайылбырлап тур мен, баскаш тайылбырлап тур мен. Ол көшкендейге бала алдын ол дээш, ол оолдарның оюн утказын дээш тайылбырлап тур мен, ам ол оолдар ам олар билип алган ону. Үшке чагыртыр. Бо чүвени көрүңер даан, бистиң философиявыс тыва. Көрүжүвүс делегей чоктаргаже, өгбелеривистиң көрүжү үшке чагыртыр. Үш оран дээрге чоктар, үш стиль. Үш стильди база-ла бо Вячеслав Даржаевич ону кайы хире дидир. Онаан дезилээм база-ла кайтып чогаалды. Ынча болду, хөөмейниң кушкаш, шупту харылзааны кылып каан. Сыңын-даа, хөөмей, оон аъдыг арга дээшти. Ону эзинде бижип каан чоп. Дег тайылбырлаан хамык. Шупту үш оранның кады. Ийе, ам көргештиң, оон ам чоорту ол таңманы көрүп турарымга, шуут нарыыдап бар чыдар. Ол таңманы көөрүмге, бурунгу скифтерниң ийи таңмазы кирип турар чыдыр. Мында бирээзи бо английский, латинский S деп үжүк бар чоп. Ол үжүк кирип тур. Бо үжүктүң оон ортузундан алгаштың бирээзи чорупкан чыдыр. Элитога. Шуптузу чамдык знактарның өңү шупту дөмей боор, ана центрден, а бо чүве ындыг эвес. Таптыг ууру бир аңгы. Ол чүвениң ол дөзү английский, латинский S деп үжүк бар. А ол үжүктү болза скифтерден келген. Ол растительный орнамент деп чүве, үнүштерниң чуруу дээр. А шынында ол чүвениң, ол таңманың ады деге таңма дээр. Деге. Деге дээрге-ле бо те-чуңманың мыйызын, ол те-чуңманың мыйызындан база дыка эки билир-ле сен, чүнү харыылап турар, сыын мыйыстың. Ам ынчап кээрге бо чүвениң ортузундан алгаш, эге демдек деп демдектер берген аа. Билир, эге демдек, деге демдек. Катай хаара кирген. Ол демдекти шуут сонуургап киир мындыг чорду. Оон ам ону көден бо чүвени кылып алган бурунгулар бо демдек-тир дээр. Бо ол демдек Чаа-Хөлден тывылган. Орта-Саргулче, Орта-Саргул деп чүве. Ону Борис Ильичке чугааладым, бо демдекти ап ал дээн, кижиң ап алган. Ол-дур аан, чаа болза хөй артык чүве ажып алган, чараштаан коммунизм үезинде дейт. Летом кисточка, карандашка чураан ындыг орчу, оон бо литавра чүъгү чүнү-даа чурупкан ындыг. Ындыг орун. Бо чүве бистиң үндезин тыва таңма-дыр көрдүм, ону ап, ооң утказы кончуг хөй уткалыг. Ам ооң соонда ол чүвени ап алган соонда ийи дугаар предложением ол болган эвес. Бо таңманы бис ам кайы хамаанчок айтырбайн алган бис дээш. Чер ээлери турар таңманың ол черге таңмалап каан ийик чоп, ол чер бүрүзүнде бар. Ону кызыл аастап бижип каан, бо хакас эртемден ам. Тамгаобразные знаки Тувы дээр чоп ол кижиниң. Тамга хээлиг ам. Дээш, дыка эки бижип каан-даа болза, ол черни ээлеп чурттап турган кижилер болза, хая-дашка арттырып каан турган, бо мээң черим-дир дээш, өске келген кижилер көргеш, бо ээлиг чер-дир дээш ам. Ол кончуг билдингир кижиниң таңмазы-дыр дээш, ынча дээр турган. Ынчап кээрге, ынаар баргаш саң салыр бис дээн. Канчаар чон дээш дээрге, ам бир хам кижи чедип тургаш баргаштың, саң салгаштың болза, ындыг обряд, ритуал хевирлиг чүве эрттирер бис дээн. Ону ээлерден дилеп аар. Ак чемни салып тур, ак чемниң дээжизин салып тур дээш. Ынчаарга бадар бис деп тур, шөкүй чок. Ынчап каар бо алдарга чугаалаан, ындыг черлерге айтып тур, бараан дег, ол кижини ол чедип кээр. Мында бо ол кежип чоруур дээш, оон Игорьга чугаалааш, Игорь деп чоруп тур. Билир сен ону, ол черге баргаштың, баткаштың бо Монгуш Озал, Лазовал Озалхан-биле баргаш кылган, ол чер ээлеринден айтырып алган, ол черни ындыга төктүң болза, ол символу кылдыр. Өзек динней кылдыр артып калган ол-дур. Ол черниң төөгүзү ындыг чүве. Узун төөгү бар, көрдүң, анаа чаңгыс анаа ындыг эвес. Школа, ам ооң өңүн силер канчап ындыг турар ужурлуг деп кандыг дээр чүвел? Ам каяда көөр болза, анаа ындыг чүве. Ийе. Ам өң деп чүве дыка хөй уткалыг чүве. Ийе, ийе. Ам өңнер болза, тываларның болза өңнери болза, аът өңүнден чижек кылдыр алыр чүве. Чылгы өңүнден. Ынчап кээрге ол карактары эмин эрттир нарын турган хевирлиг тыва кижиниң көрден ол өңнерин кайы хире шуут кижи кайгап ханмас ам. Дырааны көөрге, чаңгыс аай ышкаш, ынчалза-даа топтап көөрге, өң бүрүзү янзы-бүрү болгаш шупту аразында ындыг чараш кылдыр көстүп турар. Ийе, ам чылгыны база көрден, ийи дөмей өңнүг аът-тыр. Тыва кижи ону ян кылып чугаалаар. Анаа кижи көөрге ийи дөмей. Тайылбырлаан көрден, кыскыл кандыг-кандыг дээлежип чугаалаар эгер, ону көрүп тура карааң ажыттына берген ышкаш-ла, чаа чоорту көрүп, ол ян кылып каар аъттарын. Таптыг көрден, ол мындыг, ол мындыг, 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 мындыг дээш. Ол хире карак кончуг көс кылып алган. Ынчангаштың ам өңнер дээрге-ле колдуунда бистиң мээң ам өңнер кылырымда колдуунда бистиң бо тыва им-демдээвис кээрип тур бе? Оон токтуг, колдуунда ынчалдыр-ла аңаа чагыртып чоруптар, ам чүге дээрге ам көк дээр өңнүг, сарыг өң дээрге билир сен, хүн өңү ындыг аан, чуртталганың өңү, ам дээр өңү дээрге суг база апаар-ла чүве, ак өң дээрге ак чем, ак орук дээш, ак сагыш дээш чоруп турар чүве. Ынчангаштың бо өңнерге колдуунда чагырып турар деп чоруп турар чүве. Ам бо амгы үеде болза, ындыг ам улустуң, чон бүрүзүнүң мурнундан чуруп турар ындыг улуг чурукчуларның саны эвээш болурунаң, ам чурукчулар барын, ынчалза-даа чурукчу бүрүзүн ынчаар чон мөгевес болган. Ам чурукчу кижи чүнү билир ужурлуг чүвел? Чүнү билир ужурлуг? Кандыг болур ужурлуг? Чурукчу шуптузун билир ужурлуг. Ынчап кээрге мындыг ам, чурукчу кижи дээрге чүс-чүс аңгы хевирлер бар, ындыг уран чүүлдүң, чурук уран чүүлүнүң. Угланыышкыннар чүс-чүс ужурлуг бар. Ынчап кээрге чурукчу кижи бодунуң угланыышкынын, бодунуң билиишкини-биле шилип аар ужурлуг. Ынчалдыр ам өттүнүп-ле турбас. Ам ынчап кээрге, чижээлээрге, чурук уран чүүлүнде болза, хенертен улуг болза частышкыннар болуп турган ол ындыг. Улуг шимчээшкиннер болза болуп турган, чүге болуп турган дээрге, чижээлээрге, ам Россияны алыр болза, передвижниктер, ындыг, передвижниктер, кочевниктер дээн, көшкүн чурукчулар дээн чүве-дир, ажыглап чугаалаарга. Олар ам чүге хенертен болза мындыг шимчээшкин ажыткан дээрге, академический школа дээрге ооң мурнунда ам турган школа ындыг. Ол угланыышкын болза, ол улустарга, ол улустуң болза чуртталгаже көрүжүнге, ол улустуң болза бодап турар бодалдарынга дүүшпестей берген ындыг. Ол школада ол класс дээр ол бажың, чуруттунуп турган бажыңдан үнмес, анаа чогаадып, колдуунда Библияның болза ак шажының эрткен оруктарынга үндезилеп алгаштың чуруттунуп турган. Чеже чуруп кээр оларга ам, чок, бис шын чуртталганы чуруксап тур бис дээш. Критический реализм-даа дээн ындыг, ол бодамчалыг көрүштүг реализм дээр. Ынчап кээрге ол частышкын оон келген чүве. Ынчап кээрге болза дыка хөй улустар болза удур турган, бо кижилер болза чонче тарай берген ындыг, көшкүн чурукчулар апарган. Бо бистиң долгандыр чуртталгавысты болза чажыт чокка шын көргүзүп эгелээн. Ам ол-дур бо Россияга болза эң улуг шимчээшкин оон эгелээштиң, 20 вектиң эгези, 19 вектиң төнчүзүнде болза, оон-даа хөй болза шимчээшкиннер көргүзүп эгелээн ындыг. Кижилер болза, мен шын чоруур мен. дээш ындыг улустар база, кубизм-дир че. Кубизм ам база шынында база Европага келген дээр ам, эгезин база бо Россиядан эгелээн чүве ол. Уран чүүлдүң дыка хөй база чаа ажыдыышкыннары Россияга, чүге дээрге революция үезинде база 5 чылдай болган-дыр аа, 1905 чыл, 10-17 чылда болган. Бо үелерде база Россияның философия школазы канчаар-даа аажок сайзыраңгай апарган. Ынчангаштың ам бо таптаашкын үезинде ол үеде база шупту уран чүүлдүң таптаашкыны болгаш политика, шупту чүвеге база бо улустар удурланып турган. Ынчап кээрге Россияга улуг чазыышкын болган. Ол чазыышкын ам бүдүн делегейже тарай берген чаа угланыышкыннар. А билиривис база, бистиң база эң-не улуг, бүдүн делегейде база эң-не улуг база шимчээшкин чүл дээрге импрессионистер-дир аа. Ол импрессион, олар база Францияга төрүттүнген. Олар база-ла ындыг, база-ла бо Россияда ышкаштың база бо кижилер база чүге мынчаар чоруур ужурлуг бис дээштиң. Чүге бо чуртталгада бар бойдустуң болуушкуннарын чүге чуравас бис дээштиң. Олар удурланган болур, ынчангаш ол выставкалар кылыр дээрге эрттирбейн турган ол үеден. Ынчангаш канчаар-даа аажок кергилээшкиннерге таваржып турган турза-даа база олар демги делегейни чаалап алган. Ам оон эгелээш-ле өскерлиишкиннер эгелээш, шупту уран чүүлде. Ам сюрреализм дизе, сюр дээрге над реализм, ам бир аңгы чуртталганың кырында дээн-дир бе? Бедик. Ам ол чүүл база Испанияга база Сальвадор Далиден эгелээн, элээн база Францияга, Парижка-даа база-ла Аполлинер дээр поэт, шүлүкчүлер база, уран чүүлдүң база теоретиктери, ындыг андыг кижилер кээш, база ол угланыышкынны база чогаадып бижип каан. Ол сюрреализм кино, ынчан кино база чаа тыптып, сайзырап эгелээн, кино талазынга чогаалчылар аразынга, чурукчулар аразынга, музыка аразынга база эгелээн ол. Ынчап кээрге, көрүңер даан, ол үе-үе болгай-ла бир чазыышкын болуп турар ындыг аа. Ам 70 чылдарда база, 60 чылдардан эгелээштиң база Россияның чурукчулары, театр чурукчулары чазыышкын кылган база улуг. Ол чүнү ам действенная декорация дээр, ол шимчээшкиннер ам. Декорация, ооң мурнунда декорация анаа турар чүве. Оон бир дугаар көргүзүү соонда дуглаптар, ындыг көжегени дуглапкаш, ажыттып, өскерли берген боор. Ынчап турар. Ам ол дыка хөй база чурукчулар база, бурунгаар көрүштүг мерген угаанныг чурукчулар база ындыг эвес дээш, өскээр кылып эгелээн чүве чүве. Ол база улуг өске угланыышкын болуп турар, ол угланыышкын бүдүн делегейни эжелепкен. Ол дээрге дыка хөй чурукчулар бар, ону адаар база. Ам Кочергин база ам-на башкылап турар, Санкт-Петербургтуң театр академиязында, Владимир база Левинталь чок апарган, Боровский чок апарган, Бархин, Бархин бар, ам-даа Москвада ажылдап турар. Ооң соонда Лидер деп чурукчу турган, Украинадан база. Дыка хөй база чурукчулар ол үеде база театрны өскертипкен. Эгезинде база өскертип, боттарының база көрүжү-биле чурукчу кылып эгелээн. Оон-даа база уран чүүл база өскерли берген, театр уран чүүл. Чурукчулар дээрге, дем чугааладым, шуптузун билир турар ужурлуг. Бо улуг чурукчулар база, мээң бодааным, чурукчулар база, шупту-даа хевирниң чурукчулары база, ол критический реализм, Россияның-даа база чурукчулары, Репин улустарны алза база, ол Репин база анаа реализм-дир. Олар база ол үениң Россияның билдингир болгаштың бурунгаар көрүштүг кижилер шупту эвээжип турган, аразында харылзажып турган, аразында философтуг база маргыш, үргүлчү маргыш турган. Мооң түңнелинде база уран чүүл үргүлчү чаңгыс черге турбайн турган. Шимчеп турган. Ам силерниң чугааларыңар ам чүгле мында бисте база каш чурукчу бар деп турар силер. Ынчап кээрге бо мен өөренип турумда, 80 чылдарда база Кызылга чурукчулар бажыңынга выставкага база үргүлчү эрте турган. Выставкалар үргүлчү эрте турган. Эртерде база шуут кижи кайгап калбас, бичии Кызылга чурукчулар хөй турган. Ол чурукчуларның база чуруктары боттарынга дөмей эвес турган. Кижи бүрүзүнүң көрүжү аңгы турган. Ынчап кээрге дыка солун үелер турган ол үеде, чүге дээрге күрүне база боттары база ындыг, мындыг, мындыг хевирлиг кылдыр акшаны берип база заказ дээр. Соцреализм дээш, суровый реализм дээштиң. Ол коммунистерниң ам багай болза, боттары ол реализм, ол болуушкуннарны чогаадып алганда, тоол ышкаш кылдыр. Чуртталга мындыг кайгамчык турган. Ындыг кайгамчык чурттарны чуруңар дээрге чурукчулар боттарының шыдаар шаа-биле ол чуртталганы болза хөөктүрүп, хөөредип алгаштың чуруп турган үелер ийин. Ынчангаштың чүге бо күрүне азы буступ дүшүп калган дээрге колдуу кезиинде хөөредип каан болгай. Ындыг эки турган чуртталга дээштиң. Амгы үени ышкаш хостуг эвес турган. Сен чүге ынчаар чоруп тур сен дээштиң. Шын эвес күрүнениң болза көрүшүн, шын эвес көргүзүп турган кижилерни болза, ол кижилерни болза уже ниитилелден болза аңгы кылдыр көрүп турган, ол кижилерни выставкаларга киирип болза, ол кижилер краска, будук чүве садып аарга хоржок турган. Ынчангаштың ол үеде безин кижилерниң чорууру аңгы турган ол үеде. Чүге дээрге ынчан ам Ленинград школазы турган болуп турар, Ленинградтың болза доозукчулары каш кижи турган. Чүге дээрге Москваның болза аңгы-аңгы өөредилге черлерин дооскан, ол үеде Свердловскуну дооскан, Иркутскуну дооскан, Красноярскыны дооскан дээштиң. Аңгы-аңгы школалар турган, ол чаңгыс социализм иштинге школалар аңгы турган чүве болган. Ооң түңнелинде болза чурукчулар хөй болгаштың солун турган. Бо аныяк кижиге, чаш, бичии кижиге дыка солун турган. Ам көрүңер даан, ындыг выставкалар чок турган. Аңгы-аңгы кижилерни чыггаш, көргүзүп турар выставкалар чок. Ам уран чүүл училищезиниң выставкалары болуп турар, бо студентилерниң болза, ол выставкалар солун, аныяктарның көрүжү ам шуут өске, үениң негелдези аайы-биле шуут өске болуп тур. Бо чүүл болза дыка солун болуп турар деп көрүп, чүгле улуг идегел ам аныяктарда болуп турар. Оларның ам бистиң ам бир улуг доозукчувус Даржаа Саян деп турар, ол бар, ол болза Санкт-Петербургтуң болза ийи дугаар кижи-дир. Ланзының соонда ийи дугаар кижи дооскан, ол кижи болза мында кудумчуда чурттунуп турар. Ол кижини Бээрледе дээрге бажың-балгат чоруткан, ол чурукчу кижи боду бажың-балгат чедип аар берген. Ол кижини ам Бээрледир болза эки, Бээрлеткештиң болза академическая школа дээр, ол болза ол шаандакы болза тургустунган школаның болза негелделери ёзугаар боттары өөреникчилерни болза эрткен. Ам ол боду соңгаар калдайда болуп турар бе? Ленинград шаанда, ам Санкт-Петербургта болза чурттап ажылдап турар, уга дээрге бежен адажы берди. Ам чурукчу кижи 70, 80, 90-даа харлыг эдилек дыка эки ажылдап чурттап болур. Кадыг эки болза, ынчангаштың ол кижини Бээрлеткен болза, ында кайгы салыр кижи бистиң уран чүүлдүң удуртукчулары болза, чурттуң удуртукчулары болза, чурттуң бодангаштың болза, Бээрледир болза эки. Ам кижи салымы деп чуртка берген болза, Абаев Николай Вячеславовичти көргенде, ол хүннерде чок болган, ам-даа улуг доктор кижи-дир, деп берген. Мындыг төөгү болбазы-ла, ол кижи чааскаандыр ынчап турар-ла, бо чер үстүнге келгеш болза, дыка хөй чылдар дургузунда болза өөренген кижи-дир. Ынчангаштың болза, ийи дугаар тыва кижи чугааладым. Бээрледир болза эки, ам та кандыг өөреникчилерлиг боор кижи, ам амгы үеде болза аныяктар, өөредилге системазы, бо өөредилгениң негелдези база дыка өскерилген болур. Ийе, ийе. Компьютер талазы-биле чуруптар апарган болуунда ындыг, ам бо ол дем чугааладым, академический бо чуруптар арындашты рисунок, чурук негелделери болза чамдык өөредилге черлеринде чок. Чүл дээрге эвес, ол компьютерде чуруптар. Ам чүге дээрге ол кончуг багай. Ийе, ийе. Бир талазында сайзырал ынчалза-даа багай. Багай. Деп бээрге, ону база утпас болзувусса эки. Бөлүк турар, школа турар ужурлуг, ол талазында эки ажылдап чурттап турар, чурукчулар турар ужурлуг, аныяк сонуургалдыг, төөгүнү база коптарып, өөренип турар ужурлуг. Компьютерге база эки-даа багай, чүү-даа чок. Шупту, шупту эки чүве-дир, сайзырал, шупту техникалар боттарының аңгы-аңгы чоруптары-биле. Ынчангаштың бир эвес уран чүүлдүң чуртталгазы, сайзыралы бедик болзун дээр болза, аңгы-аңгы школаларже өөредир болза эки. Дээрге бо, ийе, өөреникчилерин тарадыр. Бистиң бо яамыга-даа база мен шагда чугаалап турган мен, сайыдывыс шаан келгенде, ындыг болза бодалдыг кижи мен деп, чижээлээрге бистиң болза бо декоративно-прикладной дээштиң, уран бо чондан үнген болза угланыышкыннар. Дыка-ла ындыг сайзыравайн турар чажыла чугаалаарга. А бирээ база Санкт-Петербургка дооскан оол бар, ол оол болза бо дарганаар. Ам ажылдарын көрдүм деп, төкпе болза. Ол кижи база Бээрлексеп турар. Ынчангаштың боттары болза өөренип, боттары болза чедиишкиннерин чедип алган оолдарны Бээрледир болза эки. Олар ам чүү улуг специалисттер чүве. Уже Россияда билдингир, делегейде-даа билдингир апарган ажылдары база. Оларны Бээрлеткеш база өөредир болза эки. Чижээлээрге, Аңгы-аңгы школаларже, Казахстанның школазы дыка күштүг болуру мөңгүн-биле ажылдаар, ол шеверлер дарганнар. Ынаар болза, явла ийи-үш деп чордур, чаңгыс кижи эвес, чүге дээрге чаңгыс кижиниң чуртталгазы болза будалып, өскээрчилиг, өске ажыл-үүлелерниң аайы будалып. Беш, ийи-үш кижини чорудар. Мына Свердловскийниң школазы бар-дыр кончуг. Ол ам кудар, ам демир кудар, шой кудар ындыг кижилерни ол ынаар болза улустарны өөредир болчу. Ам ооң соонда Кубачи деп суур бар, ындыг, Дагестанда мөңгүн ажылдаар Кубачи деп эгидеттиг өөредилге чери бар. Ынаар база ийи-үш кижини чорудар. Өөреткен түңнелинде болза, бо северде бар-дыр-ла, чернение-дир че, мөңгүн ындыг-дыр да. Северный ол кончуг уран чүүл, дыка ол төөгү, ынаар чорудар, Москва биче-даа школа, Санкт-Петербургтуң-даа бар. Демир дээш, ыяш талазы-биле, бо дой-довурак талазы-биле дээштиң. Хөй улустарны өөредир. Моолче өөредир болза эки. Моолдуң ында ыяш талазы кончуг күштүг, дарганнары кончуг күштүг, ону алгы-кеш талазы кончуг күштүг. Ынчаар өөренир болза эки, кидис талазы-биле өөренир болза эки, кидис ам ынчап кээрге көрден, моолче өөренир, херек болза кыдатча өөренип чоруп болур. Ындыг болуп турар. Ам оон ам 4-5 чыл болган соонда хөй кижи келгениниң түңнелинде ам 4-5 чылда белеткенип ап болур бис ам. База дээрге ам улустуң ажылдаар, чурттаар черлерин белеткеп, аңгы программа күрүне белеткенип, ам түңнелинде болза, вот аразында болза, дыка солун чуртталга келир. Чүге дээрге ол школаларга башкылар өөредип каан школа бүрүзүнүң бодунуң угланыышкыны-биле. Мен ам көрүп тур мен, бо Ай-Бешти-даа болза көрүңер даан, дарган. Ай-Беш эгезинде кээп турда болза, бодунуң ол якут школазы-биле аптыг ажылдап турган. Ам чоорту шилче келген Тываже, дөмей-ле тыва хан ойнай бээр ам. Ам ынчап кээрге база мындыг болуушкун болур ийин. Оларның өөреткен школаларының болза эки чүүлүн өөренип алгаштың болза, ол хевир-дүрзүзүн болза, ону эгезинде болза кылыр аан. Ам ынчалза-даа чоорту ол тыва угланыышкын дөмей-ле шилчип бээр, аңаа чедир болза дыка хөй болза маргыш аразында болза, сүлчээ чүве келир, уран чүүлдүң аразында болза. Ынчан дыка солун чуртталга келир. Ам ынчан хөлбештир. Ус-шеверлерниң чуртталгазы, ыяш-даштар аразы-биле. Ынчан ам дыка солун апаар чуртталга. Амдыызында болза ам бо чуртталгаже болза улуг сагыш салбайн турар. Чурукчулар боттары, аныяктар болза боттарының шаалы өөренип, боттары болза, боттары чедиишкиннер чедип, эвие чоруп болза, боттарында булганып турар, хайнып турар ийин чаңгыс черде. Ам мону ам өскертир дээр болза, элээн күрүнениң көрүжү херек чүве. Элээн программа херек. Ам чүл дээр, цирк-тир че, бис Тыва төпке болза, Коңгар-оол болза, кружок ажыдып алган бис. Цирковой кружок ажыдары дээш кыскан бис. Ам чүге мындыг цирк дугайында силер мону кылып эгеледиңер дээрге, Якутияга Тыва театр гастрольдап чорда, бистерни ол якут цирк чалаан. Директор ол худуругу болза, өг-бүле улустар чалааштың болза, Тыва театр олура баарга, ол аренага элээ туруп алгаштың. Бо якут цирктиң болза сайзыралы аштың, аны чүгле тываларның ачызында-дыр. Ийе. Бис шуут кайгапкан бис, чүү болган, чүге дээрге бис болза Москвага цирковой училищеге өөренип турза, ынчан Оскол-оолдуң труппазы болза, группазы болза, Никулинниң циркинге ажылдап чурттап турган, дыка баар турган бис, дыка адааргаар турган бис. Тывалар шагда-ла боттары Москвада-даа болза цирктиг-даа. Ам студентилер болгаштың боттарывыска сөс берген бис дээр. Чер-чуртувуска баргаштың цирк ажыдааштың. Ооң түңнелинде болза бис бо ындыг циркти кылып алза, ол цирк ам бүдүн делегейде билдингир, кайда-даа кезип турар болуп турар. Ам ол директорну оон чугаалажып келген түңнелинде болза, ол кижи мынча дээр: бистер бо көрүңер даан, кайы хире мерген угаанныг турган ол улустар, кылыр дээш кылган. А мындыг төөгүлер дыка хөй аан. Театрда талазы-биле, Борисовтуң талазы-биле уран чүүл дээрге чонну өскертиптер, уран кижиниң бодалдарын, күзелдерин, сагыш-сеткилин өскертир чаңгыс инструмент ол-дур дээр. Уран чүүл. Уран чүүл-биле кижилерни шуут өскертиптер, чүгле тудугжулар келир үеже көрүштү, шупту чүвени моңнап, үеннеп, чок кылырында эвес, кылыр аан. Угаан-бодал база ол чүве. Мынчап тываларда тудугжу деп чүве-дир ол, кижи эмнээр, кижилерни бут-туруна тургузар улустар дээр. Ам ооң түңнелинде оон ам ол кижилер чугаалажып кээривиске, дээр кижи. Хүн-не ажар чурттуң улустарының циркин чүгле деткиир, ону сайзырадыр эвес. Бистиң бо чөөн чурттуң улустарының циркин сайзырадыры-биле бис кыдатче улустар чоруткан бис дээр. Ийе. Москваже чорупкан бис, Кыдатче чорупкан бис деп, ийи школа ши. Барыын чурттуң улустарында, чөөн чурттуң улустарының ийи школа келгеш, болза дыка солун, синтез дээринде хайнак сиириг эгелээр. Дыка солун, улустуң көрүжү аңгы-ла, ам дем школа башкылар, ийе, көрүп. Ооң түңнелинде болза бис чемдиже эгелээр дээш, кружок айдар дээштиң болза консультациялар кылып эгелээн бис, ол циркачтар болза Борис Салчакович ажылдап турган, дириг турган, чоокта чажык болду, аныяк чугаалажырывыска болза, чайым чок дээн, оон циркачтар шыдавас бис дээн, ажыл-агыйның, уштуганның ажылы. Ынчаарга болза танцорлар-биле чугаалажырывыска, циркти кылырының бетинде бичии уругларны белеткээр эге базымнар херек деп, бис шыдаар бис дээн. Ындыг бээрге болза Светлана, бо Сереновна, Сүрүң Светлана, ол филармонияда янында директорлап турган. Чалаан бир селенистер келгеш болза, чугаалашкаш, кружок айда деп, ындыг бодалдыг турган. Ол болза өлген, тыва төл ажыттынып турда-ла, ындыг бодал-биле. Тыва цирк дугайында Коңгар-оол Борисович-биле болза ындыг шимчээшкинни кылып эгелээн турган болза. Ам оон дыңнаан болза, вот цирк айда деп бодал болза, министерство үнүп тура чораан. Дек бээрге шагда-ла турган хөй бодалдар. Бис ам кады олургаш, Борисович-биле ону кылыптар, ынчаптар, бо чүвени көрден, бо чүве мындыг дээштиң. Ол ус-шеверлерни болза, ол аңгы-аңгы чүктерже болза өөредип чорудуптар. Оон дээрге болза ол аңгы-аңгы чүктер чоннарның болза, аймактарның болза эң-не дээди өөредилгезин ол чаштарын билип алгаштың келгештиң. Вот-ла киискиде эгелей бээринде, ынчап кээрге, бистиң ам улуг айтырыывыс ачып, туризм сайзырадыр, туристер кээрге садып аар сувенир, ам ол белектер болза эвээш ховар болуп турар. Бар-даа болза чок, улуг өртектиг болуп турар, бөдүүн турист кижи болза келгеш, хөйнү садып ап шыдавас кижилер айтырыглар-ла хөй, анаа даштыкы, иштикиге чеде бээрге, кайы-ла хөй-дүр, анаа сувенирлер төкпейн боор. Кижи анаа шилип аар. Ам ол Якутияга чорупкувуста, хомус музейинче чалаан чүве. Музейинге чалаарга, бистиң Тыва театр гастрольдап турган бир неделя иштинде. Оон ам тыва диаспора дээрге ында чурттап турар тываларны чалаан бис, шайлады дээш келген. Келгениниң түңнелинде ол хомус музейиниң директору, оон эртемден кижи, улуг дээрген болза, өгбелер келгештиң, бистиң аравыска хөглеп болза хөөлешкен бис. Ооң түңнелинде ол кижи, эртемден кижизи болза, ол музейниң улуг кижизи дээрге, мен чеди катап Тываже экспедициялаан мен дээр. Түңнелинде бо музей төрүттүнген деп, өске чоннар бистерден көргеш, бистерден дыка хөй чел чажыттарны өөренип алгаш, дыка хөй чажыт медээлерни болза билип алгаш, бижип алгаш, чоруткаштың болза, боттарының чер-чуртунда болза дыка хөй эки чүүлдерни кылып турар. Ам ол кижи чажыды-ла чугаалап турар. Мен аар барып эгелээн түңнелинде бо Якутияга хомус уран чүүлү болза ховартай берген. Ховартаан түңнелинде хомусту кылыр даргалар эвээжээн, чок апарган. Шуут чок ап, хомус кылыр кижи. Ооң түңнелинде болза ол кижи көрүп тургаш, Тываже келгеш, тыва хомустуң чажыттарын билип алгаш, бистерниң ботта дарганнардан хомус кылырын өөренип билип алгаш, баргаш, ол хамык билиглерни Якутияга тараткан түңнелинде болза кончуг чараш музей, кончуг хөй мастерлер, дарганнар тывылганының түңнелинде ам якут хомус ам делегей деңнелинде колдап турар. Бис база-ла озалдап калган бис. Ам хөөмей, сыгыдышты алза эгелээн бис. Дек бээрге бо улуг ажылдар ындыг көрүп турган ындыг, уран чүүлге ындыг кижилер херек-тир. Ол сорулгазын салып алгаштың болза, шуут салбас, төндүр болза, чуртталгазын болза, күжүн болза бериптер ындыг кижилер херек болуп тур. Оларның бирээзи Коңгар-оол Борисович Лоев. Чүгле хөөмей-сыгыт дээштиң бүдүн делегейге анаа хөй чугааланып, хөй болза ажылды кылып турган түңнелинде ам-даа өске-даа группалар, өске-даа болза бистиң билдингир хөөмейжилер барып турган, ынчалза-даа Борисовичтиң бодунуң ам чаң ындыг шии, ушта-халыыр, үргүлчү хөөрээр, катки-итки, тыва дээш шуут артып турган ындыг кижилерниң чогундан болза бис база бичии аскырып турар бис дүвүзүнде. Ындыг кижилер херек болуп турар. Ам ол ээң үннү болза экен, мен болза улуг программа, күрүне деңнелдиг улуг программаны болза каш чылдың, 20 чылдың бе, 30 чылдың программазын кылыр болза эки. Ында болза программа дээли келир үеде болза бистиң основной ол хоойлу дүрүм-биле дөмей, ону ам хажыдап чурттаар ужурлуг. Ынчалдыр чурттаар ындыг үелер Келген боор деп бодап тур мен, быжыккан боор бис деп бодап тур мен. Ындыг-ла-дыр ол. Программаны кылырда хөй кезиинде аныяк-өскенге, уругларга. Чаңгыс айтырыг салырыңарга дыка узун болур. Ажырбас. Ам черле ындыг ышкажыл, чурукчу кижи амыдыралды чуруп турар болганда, амыдыралды билир ужурлуг, ону сайгарып турар болур ужурлуг. Ам мен Грекин ашкыдан ийи дугаар айтырыым болза, сценаны каастаарының чажыды чүде болур ужурлуг? Чурукчу кижиге, театр чурукчузунга. Мен ам театр талазы-биле шуут кандыг-даа билиим чок, өөренмээн мен. Дыка бирги, дыка солун театрга база декоратор, бутафор, столяр деп ажылдарга ажылдап тургаш, мастерскаязынга өске чурукчуларның кылган макет, эскизтерин күүседип турган. Ында база столяр, ыяш-даш ажылдаар, ус-шеверлер, чазаныкчылар база ажылдаар. Чурукчу кижиниң бодалдарын, күзелдерин күүседип турган. А мында база бутафорлар дээрге бо хамык ол сценада база артистерниң ажылдап турар аңгы-аңгы дериг-херекселин кылыр. Декораторлар дээрге ону куруур, будуур, чуруур. Бо ажылды эрткештиң сонуургай берген. Дыка солун. Чүге дээрге аныяамда архитектор болуксап турган, Ташкентиже барып кирер дээш четкештиң, ында чурукчу эжим болза мени будап каапкан: «Сен аңаа кирбе. Шолуг эвес чүве дийин сен, ооң орнунга мындыг театр институту бар, Ташкентиниң улуг институту, кышкы ырак турар. Ам экзамен шагда эгелээр». Че, Свердловскийже направление ап бээр, Москваже чоруур бе деп бодалдарлыг чоруп тургаш, чуртталганың аайы-биле, өг-бүле, ажы-төл дээштиң бодалып чорупкан. Ол археолог болуксап турган үргүлчү археология сонуургаан, дем чугаалаңар, ол дийин чурукчу кижи шупту чүвени билир ужурлуг. Тыва дыл сонуургап турган, тыва факультетче-даа кирер бодалдыг чоруп турган, ынчап филфак, орус дылче киргештиң, заочно дооскан. Бир хөй номчуттунар, төөгү литератураны номчуур, классиканы, эки основазын болза эртер. Ам ажылдап тургаштың болза, вот Алексей Кыргырович Ооржак болза, театр, дем ол чугаавыстың болза, ол-дур база, бо театр уран чүүлүн хөгбеш кылган кижи бирээзи көдүрүп каан, өске чадажы болза, бедик чадажы көдүрүп каан. Чүге дээрге база-ла бо эш-өөрү кончуг билдингир театрның болза шимчээшкинге киирген кижилер-биле кончуг таныш кижи, ынчангаштың болза бо бурунгаар көрүштүг турган. Дээш бо театрны шуут өскертипкен кижи ол дийин. Театр бир өске апарган, база билдингир кижилерни театр шуут чалап, аныяктарын чалап эгелээн кижи база. Оон Алексей Кыргыровичка кирип кээштиң, ол-даа турган болур, аныяк кижи кирип кээримге, дыка эки чазып билип алган. Дем чурукчу болуксап тур мен, театрга шии салыксап тур мен. Анда кандыг айтырыг чүве дээн соонда, Ирина Ивановна Ооржакты болза киирip кээш, бо чурукчуңар бо кады шии салыр силер. Олар-ла оон эгелээн, шии салып эгелей берген. Эгелей берген, ам мен ам дыка хөй театр чурукчуларын номчуп болза, теория дээр-ле, хөй номнар номчуп болза, хөй сонуургал эң эртир улуг турган. Ана төлең индустрия ону номчуп кирип, ону ам шуут күзел. Оон эгелээштиң болза театрны сонуургап эгелей берген, ам чек дээрге театрда Леве Боровский деп турар художник бар, ол Украина, Киевке ажылдап чурттап чораан. Бүдүн делегейде билдингир, делегейниң болуш шаңналдарын алган. Ол кижи база-ла театр талазы-биле өөренмээн кижи болуп тур. Кандыг-даа эртеми чок. Ол кижи художественный школа дооскан. А бүдүн делегейде база ол кижи эң-не кончуг билдингир, эң-не кончуг солун кижилерниң бирээзи болуп турар ол ажылдары. Кончуг эдержир, а мындындан чүве-ле күзел. Күзелден хамааржыр. 33 харлыг улуг дээш, Санкт-Петербургка дужаап чедээрге мен база-ла, чедээрге Сотников дээр художник чоп, ол кижи «Чёрная речка» деп черге база мага-бодун тоолдурган турган, 2007 чылда. Билдингир чурукчу турган, ол Тывага кээп турган, каш-даа катап келген. Ол кижи болза бо Борисов-биле, якут режиссёр-биле кончуг ажылдаар турган эжи. Шупту шиилерни ол элээн салыр турган. Вот Чингисхан оюну кинону тудуп туруп, ол кинонуң чурукчузу-дур. Вот кээп турган, ужуражып турган. Ам ооң мурнунда, ол оон-даа мурнунда чылдарда шагда-ла кирип турумда, 33 харлыг турумда, ол ам 2000 чылда, 9 чыл бе, 1999 чылда, сагынмас турум, ол чылдар макет чүвем болгаш эскизтерим болгаш, «Сен чүге өөренир дээш келдиң?» — дээр. «Мен кирер дээш келдим» — дээр. «Сен шагда чурукчу кижи сен, маңаа бээр чүве дээш кирер сен?» — деп, уже профессионально состоявшийся деген чурукчу болган кижи сен, ам сеңээ бо эртемниң херээ чок чүве-дир. Ынча артык шаишти мени ол кижи көгүдүп каан, кирбезин аан. Өске улустар болза кирер дээш көгүдер. Кирбезин дээш көгүткен. Ол кижи дыка солун. Ийи профессор олурар, бирээзи ам аныяк, адын кагбас турган. Сен меңээ кирбе даан дээш, мен киржип тур мен дээн. Ынчан уругларым бичии чүве, ол экзамен болуп турар, улуг эш-даа айтып кааш, ачай, ам кажан өөренир сен? Бо сээң уругларың дээр. Ам ажы-төлүң база бар сен. Чаа, айбыс көжүп кээр, чедип кээр, оттан мындан ажылдап шупту өөренейн дээш, чок, чок, чок. Сен ам, сен ботта өөредир дээн, бичии уруглар азы чүнү аныяр сен, бичии уруглар саада эвес дээштиң. Сен улар дээр. Хей-дир дээш, шуут арай деп турар чоостар мени көгүдүп алган, көгүдүп алган хүнүнде чаңгып келген. 99 чылда, 12 муң чылда ол Суккум-Сен Сүбедей маадыр деп шииниң макетин тывап чораан. Ону ол кижи ону ойнап-ойнап берген аттыг, ол шиилерниң бир макетин алгаш чораан. Ол шии болду аан. Ам оон ол шии бир чыл эрткен соонда Гран-при деп делегей чергелиг улуг фестивальге, театр фестивальге эң дээди шаңналды алган. Ам ол чугаалап турар чугаазы болдунган болуп турар. Шын көрүп турган. Шын көрүп турар болуп турар. Оон эгелээн-не ана бүзүрелдиг апарган мен, эртем-билиим чок дээш, бодуң арай бичии бөдүүн кылдыр дузадалга таварыштыр ынча көрүп турган болза, чок, ону айырбас шии дээш. Оон эгелээн-не ана хостуг билим ажылай берген ындыг. Силер филология факультединге база өөренип турган чыгар силер. Оон баштай ол мында колледжде база, училищени база дооскан силер. Ийе, 86 чылда дооскан. Ийе, дооскаш, оон соонда дөмей-ле чурукчу кылдыр бодавайн турган чүве силер, бодуңарны. Театр чурукчузу кылдыр. Ийе, харын. Чогум кара чажымдан чурукчу болур мен деп билир мен. Билир мен силер. Ийе, билир. Чүге дизе ол дугайын таптыг тадарга чугаалап бериңер. Билип кээримге чурттанып турган мен, ада-ием мени дыка деткип турган. Чүнү күзээр, саазын, карандаш, шуптузун садып бээр, тып бээр. Сес класс доостарымга арыг торгаларынга дооспан мен. Доостарымга Кызыл Можалыктың Чурулга школазынче чорудупкан мен. Ырак чеже, албан-биле. Даайымның бажыңынга тургузуп өөренип турган бо Майнал Биче-оол Салчакович деп башкының, ам музейде ажылдап турар, улуг билдингир. Бо башкының, чалгынның адаанга бир чыл өөренгештиң болза, 4 чылдың программазын дооскаш, тос класс соонда училищеге кирип алган. Төөгүмде бо башкым, ынак башкым, ам-даа бо башкымга эдержип тур, сүргүжү телефонун чугаалажып тур, дыка хүндүлээр мен башкымны. Ам ындыг башкыларым дыка хөй ийин. Арыг бажыңга база улуг өөренип турдум, дөрт класска. Бичии класстан артык мен конкурстар үргүлчү чурттанып тура берген. Ам оон ам дөрт класска турумда бо шаг чаанда ол үелерде школачылар аразында улуг фестивальдар болур. Шагаан арыгга келгештиң болза, көргүзер артык. Сактырымга ынчан бичии кижи мен, улуг задник, ам бистер задник дээш, ол артынга ол каасталганы улуг хөске болза чурттанып тур, ол Кызыл-оол деп адын ап турган, ол ындыг башкым, Чурулга башкызы, труд башкызы, ол башкым-биле кады чурттанып турган. Мени чаш кижи, ам дөрт класс чаш кижи, ам. Алгаштың болза, ол шагга бергеш болза, улуг киистешкилер чуруп каады дээр артык. Кончуг-ла мен, кончуг кижи мен деп көрүп тур. Оон ам Шагаан арыг ол көргүзүгнүң хөөнүнде болза улуг кеш суумка, портфель шаңнаткан ам чурукчузу дээштиң. Оон эгелээн хүн дөрт класс турганда ол сцена каасталгазының чурукчузу дээш портфель шаңнаткан. Ол хүн көдүрерим-даа кештиг каан. Ийе. Ада-иемни ону ажылаан болдум. Мен бичии чогунан деп. Ол труд башкылар, ада-ием, башкылар эле кайызы-даа. Эрткен чыл эле чок болду. Ары кемге аразы неделя. Уга дээш ам чоруурда кады чоруур бис деп шейле аныяк улустар эле дээштер, ол чугаазы-ла болдуң, бот-ботта чок, чуртталга чок. Эле башкылар, авам болза орус дыл, литература башкызы. Ачам болза биология башкылап турган, бодунуң эртеми черлеринде же, оон ОБЖ башкылап турган, начальная военная деген, шеригниң болза эге чадазын болза школаларга башкылап, ынчалдыр ажылдап чораан. Авам болза Россияның алдарлыг башкызы, ажылынга кончуг бердинген. Чүгле хонуп аар дээш өөреникчилер дыка хөй, ажылдаан школалары болза. Ада-ием деткип турганның ачызында мен улаан ол чурукчу болган кижи мен. Ам өг-бүлеңерде каш кижи силер? Үш оол бис. Үш оол силер. Үш оол бис. Ам бо ада-иеден дыка хөй чүве хамааржыр. Ада-иези уругларының сонуургалын эки-ле көрбейн, сен дуу юрист боор сен азы бухгалтер болур сен, экономист дээш будап каапкан силер. Ол кижилерни дээрге сургап, бичиизинден эгелээш, ол кижини өскертип кааптар. Амгы үеде көөрүмге, харын ол бо чорук база чидип каар, чүге дээрге бо кижизиг ажылдың ажылдап турары, психологтар, башкыларның ажылы чедип тура келип, ада-иелер база черле боттары база ажы-төлүн чедип үези дээштиң боданыр келген. Чоокку үеге чедир-ле харын юрист, экономист болуру кол турган болза, ам көрүп турарымга, архитектура чоруглар кирип турар, билирим. Дизайнче кирип турар. Элээн улустар болза дээди өөредилгеге кончуг эки черлерге кирип алган-дыр, уругларны дыңнап турарымга, консультация дээш-даа кээп турар улустар бар, наар киирер. Кыс холунан келир, ам ол мен чугаам болду, аныяктар, аныяктар деп турзун. Аныяктар-ла өскерлир боор. Мында болза квартирник болган, квартирник дээрге улуг хоорайларга шаандан дилче музыканнар чыглып алгаштың, өөрежип, чугаалажып, ойнаар. Ондар Шолбан база бо ындыг оператор, Ондар Елена Николаевна бажыңынче чанар, ийи катап. Ында аппаратуразы шупту өзү бар болза, музыканнарны чалаар, бир катап билдингир Кайгал Емолович-даа кээп чорду ханам. Группалар дыка солун кижилер. Аразында болза хөөрежип, чугаалажып, ойнап, ам импровизация дээр-дир. Белеткел чокка боттары база аңгы ойнап, чогаадыр аарак кылып турган. Оон ам «Одучу» деп группа ийик бе? Ийе. Бо группа ойнап турган, ойнап турган. Оолдар айтырдым, чүнү доозупкан силер, кандыг силер дээрге, бирээзи база мындыг звукооператор, бир дугаар дооскан ойладым. Чингис, кончуг дээди өөредилгезин доозуп алган, шуут дээр хей. Ындыг ам кижилер чок бисте база-ла. Звук режиссура талазы-биле, үн талазы-биле, ол дээрге бир өске көрүүшкүнүң, уран чүүлде өске угланыышкын болуп турар, чырык дөмей аан. Театрда болза художник по свету дээр, чурукчу, чырык талазы-биле. Бо кижилерге болза дыка деткип турар, сөөлгү үеде бо кижилер алдын масканы, золотая масканы ап турар турган. Бо чер аашын. Бо кижилерни болза дыка чалаар. Каш кижи билир, мен Россияда билдингир, өртем-үнези кончуг бедик ол кижилерниң, чүге дээрге ол кижилер болза бо угланыышкын шуут аңгы болуп турар. Театрда бо дег баасталганың болза бир кезии болуп турар чырык. Оон мурнунда ынчалыр болза хүлээп албайн турган болза, ам болза канчаар-даа аажок эң-не кол апарган. Сен ам чеже-даа каасталганы эки утка-шынарлыг кылдыр кылып каан, чырык багай болза, чок болза, сени чырыдар кижи болза, эртем-билии четпес болза, шоолуг болбас, шииян. Дыка бээрге мында ам көрүңер даан, ол звукорежиссер дээрге үннерни болза чыггаштың болза, үннерни шиилерни кылып турар, мында чүгле музыканы чүгле аялга эвес ам. Аңгы-аңгы кыжыраан, дуу космостуң, дуу октагенниң үннери, дуу оран, дуу алды-оранның үннери дээш, ол чүүлдерин чыып болза, аңгы-аңгы үннерни чыггаштың болза, шиилерни туруп. Дыка бир ол болза каасталгазы болуп бээр база, көрүңер даан. Кижи ам 80 хууну ам чүгле караа-биле билип аар эвес, кулак-биле база билип аар, көрүңер даан. Шупту болза медээ болза, ол болуушкуннарны болза дыңнаар. Дыка бирги музыка уран чүүлү канчаар-даа ынчап база кайгамчык турар. Бо аныяк оолдарны кайгап ханмас. Бирээзи-биле чугаалажырга, бирээзи Томскунуң архитектурный институдунда өөренип турар, архитектор. Ам архитекторлар дыка хөй, музыканнар билир силер, Макаревич болза архитектор кижи. Оон ыңай Свердловскунуң группалары база чурукчулар, архитектор дыка хөй. Билдингир ол совет группаларындан болза. Дыка бир Виктор Цой-даа база билир, база чурукчу. Ынчангаш бирээзи болза база бир музыкальный эвес болду, база фотограф мен, кандыг мен деп турар мен. Дыка бирги бо музыка-биле харылзаалыг, дыка солун, хайнак уран чүүлдер, хайнак кижилер уран чүүл талазы хайнаган. Мындыг кижилерниң көвүдеп турарын, аныяктарны көргеш, шуут ишти кижи шуут кайгап ханып өөрүнчүг, анаа көргеш, чугаалажырга дыка солун. Чуртталгаже көрүжү. Дыка бирги шупту келир аныяктар. Бистиң амгы үениң улузу келир үеге чүнү арттырып, чүнү кылып баарывыстан дыка кол хамааржыр. Кол хамааржыр. Кандыг сорулгаларны салып, кандыг чүнүң эгезин салып эгелээри дыка хол хамааржыр болуп турар-дыр. Ам черле уран чүүлге ыяп сорулга салдынган турар болгаш, ону күүседип турары боор болза, дыка дээштиг, уткалыг, чонга тараары белен. Ийе, ол ону болур дээрге, башкылардан дыка хамааржыр. Ийе. Бир ол чугаавыс ол болур, ада-ием башкылар мени углап баштап олурупчу болза, мен чүгле деткип чораан, оон болза ол арыг бажы ол башкылардан бичии кижини алгаш, кады чоруп, улуг, улуг, улуг аасталганы, Ленинниң суг портредин кады чоруп дээри кайгамчык. Оон Торгалыг школазынга кээримге база башкым турган, Тургут башкы турган, Виктор. Ол фамилия чүвезин уттуп алдым, отчествозун, ол башкым чугаалап турган дээр, кайгамчык бижиксиг, Тургут башкызы база-ла ол мастерскаяның үндүрүлгезин меңээ берип каан турган. Ол мастерскаяга келгенде, ол мында келген макет чүве кылдыр. Оон эгелээр. Ол башкылар болза, ону Майны башкы болур, Салчакович болур, Салчакович болза мени уткуп алгаштың, бир кижиниң холундан бир кижи дөмей алгаштың. Ынчангаш архитектор болза, ынчангаш археолог болур, төөгү сонуургаар ындыг солун чүүлдер ол оон эгелээр. Ол Майны чугула Салчакович болза, база дыка сонуургалдыг болза, даш чуруктар, бижиктерни болза, кожуун дыка эки билир, бүгүн шупту чүвени боду шиңгээдип, боду шинчилеп, ол Кызыл-Мажалыктың музейин база тургускан болду мен башкы. Ол кулуунда музейи бар, ол музейни катап ажыдып турар. Ында болза боду чыгып болза, ол даштарны болза, ол кончуг солун чүүлдерни киргеш болза, музей кылган башкы. Ол дээрге улуг ажыл чүве, ол бо туризм үезинде ол Барыын-Хемчиктиң ол Кызыл-Мажалыктың музейи база канчаар-даа аажок келген чон сонуургаар ужурлуг. Ол кожууннуң болза билдингир солун черлерин болза көргүзер. Ам ол башкының холундан болза Кызылдың уран чүүлүнге кээримге, башкылар билип алган, ол башкылар болза мында шупту аңгы болбай, ол башкылар болза. Башкы бүрүзү сеңээ ам бир-ле чүвени бээр, бир-ле чүвени ап аар сен. Ол ам чижээлээрге, ам Арнольд Сергеевич деп башкым бар, ам-даа болза 81 харлыг, ам Каңгаш деп бар. Ол башкым ам телефоннажыр, чугаалажыр, үргүлчү телефоннажыр, өске чүү сонуургаар, 81 харлыг, коллекционер башкы. Ол башкының өөреникчилери шуут эңдерик, республикада дыка хөй. Дыка солун башкы. Ам чуруктар эккээр болза, чүге дээрге башкы, че, меңээ 3 километр чурук эккээр сен дээр. Карааны көрүп болур, хынаарың демей-ле көөр сен, ол саазынын салып турар сен, километражын санап берген дээр. Ол башкы ажылында база бир негелде хөй чуруктарга-ла бо карак-биле хол эки өөренир, бо угаан-сарыылын нептерээр. Сайзыраар, ынчангаштың килограмм, 3 килограмм суг эккелиңер дээр, 10 килограмм эккел дээр. Багай чуруктарга ол кил көвүдеп турар, хөйнү эккээр силер дээр. Хөй чуруктар бо эртен кежээге чуруктар. Ындыг негелделиг турган ол башкым бар, оон кайда өске башкыларым бар. Тываның бо туктуң, Тыва Республиканың автору Моюн-оол Токтугмашевич база дыка солун, Ленинградтың институдун дооскаш келген турган. Дыка солун, дыка интеллигент, билбези чок башкы. Ынчап кээрге башкылардан дыка кончуг хамааржыр болчу. Өөреникчиниң аңаа хамаарылгазы. Ийе. Ам өөреникчилерниң хамаарылгазы дээрге-ле кара чажындан чип база-ла көден. Сээң сонуургалың, чамдык башкылар болза сонуургал чок кижини сонуургалын оттурупкаш чий. Ол кижи кайгай бээр, ол башкы кижилер, артист кижилер дөмей, ол кижиниң хамаал сонуургалын чаалап аар дээштиң шаңнап болур ынчалдыр-даа. Үен-даян кылдыр эвес, ана солун кылдыр шаңнап турар кижи сонуургай бээр. Я, ам башкы мергежилге дээрге дыка солун мергежилдер ийин, мен башкыларны дыка хүндүлээр мен. Келир үе дээрге башкылар. Башкылардан хамааржыр. Бо маңаа төөгүнү чайгаар-ла бис бо мен үш дугаарында деп турар айтырыгымга чедип келдивис ышкаш, геральдика, логотиптерни, силер бир дугаар логотипти кажан чогааткан силер? Кандыг болган? Бир дугаар логотип дээрге бо театр 60 харлап турган-дыр. 60 харлап тургаш болза, логотип эмблемазының конкурс чарлаан. Ол конкурска база ат-сывы чок, чүгле номерлеп каар. Паспорт номерлеп ындыг турган. Комиссияның база баштап турган кижизи Алексей Кара-оолович Ооржак. Ооржак Алексей Кара-оолович, кол режиссер. Шульга Валерий Павлович, кол чурукчу, театр, Рыскулова Валентина Владимировна, ынчан болза литературлуг салбырның база эргеликчизи турган. Рыскуловалар дээрге билир силер, ол кончуг билдингир аймак өг-бүле. Ынчан болза Министерство культурадан база оралакчы сайыттап турган, биске ажылдаар эвес театрга. Ындыг турган, ам аңаа киржип көөр дээштиң, хөй номнар база-ла номчуп эгелээн мен. Сонуургай турган эвес мен. Каш харлыг турган силер? 25 чыл бурунгаар-дыр бе? Ам бо 85 чыл дугаар сезон-дур бо. Ынчан 60 сезон-дур. Каш харлыг турганым ол, 29 бе? 9. 8. 8 бе? Харын театрга элээн ажылдай берген, театрга ынакшыл күштелген. Ынчан билип каап каан, театрда аңгы өске чуртталга чок деп. Эң-не солунче, кайгамчык көктүже театрга ажылдап келген улустар хөңнү чок кижилер болбас, дораан чоруй баар. Таарышпас улустар. Театрга тааржыр кижилер боттары ынчалдыр ажылдап артып каар болза, хөктүг чүве, театр бир сорунзалыг, бир-ле күштүг аан. Артып кааш, тааржыр кижи чок-ла, театрга чоруп чыдывас. Өске акша-көпеек сүргеш-даа келгеш, катап ажылдай бээр улустар эвээш, акша дөмей-ле хей-дир дээр. Чүрек салбас-тыр дээр. Ындыг болза, ам билип каапкан мен, ам конкурска киржир дээштиң болза, дыка хөй ном номчуттунган мен, ынчан канчаар, эвээш номнарны, бо библиотеканы кааш, мынчан ам чаңгыс ном турган ийин. Ол номну ам сөөлүнде ол салып алган мен, дилеп тургаштың, кайда-даа чок номну дөмей-ле. Ам бир ном дилей бергенде, шуут хей, кайнаар Казахстан, Кыргызстан, Кавказ, кайында база телефоннажып турлар, канчап барышын тымаарын чүге дээрге номду ам шуут как видим, кижиниң билбес чүүлдерин болза, чаңгыс домак сөс безин, бир номну чаңгыс билип аар безин сеңээ чуртталгада. Алгаш болза номчуп, бижип, өске улустуң ажылдарын көрүп, чүге мындыг өөң-чурту. Ол энциклопедия болза Пушкин библиотеказынга турган, символдар, бо геральдика дугайында. Ону ол кончуг болза академический болза ном. Шуптузун бижип каан, ону кончуг-ла чедер, ам болза эңдерик ам номнар шупту бо үеде. Кандыг-даа издательстволар кандыг-даа номнарны үндүрүп турар. Кандыг-даа күрүнелер. База солун, ынчап кээрге мону сонуургай бергештиң болза, база номерлээш, элээш, 100 ажыг кижи киришкен турган ол конкурска. Ам билдинмес, эң-не солун чүве кымның кылган ажылы деп чүве. Согур-ла демиш чүве көрүп аан. Ынчап кээрге бир дугаар черни алган турган ол конкурска. Ону бүзүрел база ортуп келген. Ооң соонда-даа болуйн. Күштелип бээр кижи. Чагын алып бээр дээр. Ийи дугаар чүвени болза Лариса база театр ажылдакчызы Чаанчина дээр, ол болза соңгаар ажылдап бээр. Лариса база ийи дугаар чүвени алган, база ажылын дыка солун, театр кижилери театрның иштинден билир болза, дыка солун ажылдап алган. Ам ол театрның логотип болза дуу даштын көрүнер-дир силер, оон октаргай ол сайыглаар болза. Тайылбырлап болур ындыг бо күзүлер. Оон эгелээн, оон эгелээштиң болза ол им-демдектер, таңмалар, логотиптер, эмблемалар дээштиң сонуургал моон болза өскүнген-дир. Бо хүнге чедир каш логотип чораан? Ону санаваан мен. Санаваан силер. Санаваан мен. Мен силерден ындыг айтырыг кылган мен. Силер дыка хөй логотиптерни чураан силер, оларның кезиинде харын чамдык черлерде тайылбыры ол улустар кадагалап арттырган, чамдык улустарда анаа чүве чуруу артып калып турар, ол тайылбырын салбайн турар, номчувайн турар бис аан. Силерден ол кылган логотиптериңерниң дугайында номдан бижээн болзун. Ам чеже-даа кижи ындыг күзелдерни, ындыг чугааны кылып турар. Деңнээр-даа болза, мынаар-даа болза, болуп көрем. Ам чек бери бо бо бодал башка, чоокта чаа гана дүргелип келген. Мен бодап турар мен. Келир чылын Тыва Республиканың 100 чылдаанында бичии Тыва төпке деп чугаалашкан бис ам бо. Игорь Николаевич чугаалашкан бис, Тыва төпке выставканы эрттирип көөр бе деп, ол шупту ол логотиптерни чыггаштың, кижилерде бар чүвелерни чыггаштың, бодумда артып калган архивте бар ажылдарны чыггаштың, бижиир чүвелерни бижээштиң, база бижип каар мен чамдык черлерге. Утказы мындыг, кол чүвези мындыг, келген бодалды бодап, бижип берген чүвелерге чок болза, үлегер домак бижип каар мен. Черлерге Кайгал-оол Ким-оолович болза, бодунуң болза таңмазын меңээ кылырын дилээн. Дилээнден, черлерге мынча деп дилээн: эки адым ынча көрүп артчыган. Бо күлгүттүг ырлап турар. Сактып келген аларны чүнү кандыг кылчы деп өрек. Чыраа боор бе? Чыраа боор, ийе, шын. Эки адым чыраа боор, эр адым Кайгал-оол даан. Бо бижик турзун, яла дээр. Солундан ам көрден да Ол дээрге ам чүү деп чүнү көргүзүп турар чүве? Ийе. Эки адын ол тоолдарда ышкажыл. Эки адын Байгал-оол. Эки адың, эр адың Байгал-оол, эки адың болза Чырак-Ховар. Чырак-Ховар бүдүн делегейни болза алган чүве, алган. Ийе, ийе. Ол ам ооң мурнунда болза Чингис-Хаан болза аътка тураскаал тургузуңар дээн ындыг. Ол аът болза бүдүн делегейни болза эжелээн деп чугаалап турар. Ынчап кээрге ам Чырак-Ховар-биле эжелеп алган чүве бүдүн делегейни. Ында дыка хөй уткалар бар. Ам база-ла боданып эгелээш, ам чүнү чуруп кээр, ам ынчалдыр чуруп келгеш, чуруп кээш, кентавр дээр, кентавр дээр-ле. Мага-боду аът ам кырында болза ол Кайгал-оолдуң мага-боду, игил тудуп алган. Ам игилди болза бистиң оларда эгил дээр чоп. Ийе. Эглип кел дээр. Ынча деп чугаалаар. Ынчангаш ол «ээ» деп сөстү аңгылааштың болза, игилдиң бажы аът, ол «ээ»ни үзүп алган турар. Игил деп чогум игилдежи, кончуг игилчи шииг аяк-ла-дыр, улуг мастер кайда ол каргыралып, дызаңаа чедер кижи болган. Ынчангаштың эки адын Чыраа-Ховар деп турарда, ыр деп сөс көрүп каан мен. Ыр, чыр, ыр кырдың аразында ыр. Ону база аңгылааш, квадраттааш, база Кайгал-оол деп сөстү, эр адың Кайгал-оол деп сөстү, кай деп сөс көрүп каан мен. Ам кай деп сөстү база бо Татаринцев бистиң эртемден чоп, бурунуң билдингир улуг этнографиядан азы кончуг эртемденивис, бичии монографиязы ол кай деп сөстүң төөгүзү. Ынчан наследиенде хай дээр-дир, кай дээр бо бистиң чоп кады көрбей чурттап турар аймактар, ам хакас, алтайлар болза. Ынчангаштың мында бижип турар болза, бурунгу чук сөстерниң бирээзи хевирлиг кылдыр бижип тур кижи-ле. Ынчангаштың ам хөөмей база бир өске чаа келген сөс, ол чаа. Ынчангаштың кай деп сөстү аңгылап каан. Ам көрүңерден, ам ынчап кээрге, ол сөстүң иштинден сөстер база дилээр кижи. Солун-даа, ам ол дээрге шинчилел ажылы шей. Ынчангаш бо чүүлдерни чыггаштың, улуг эвес выставка кылгаштың, бо выставканың түңнелинде база ханам бичии брошюрка, ооң төөгүзүн, бистиң им-сеңдектерни база төөгүзүн. Ам кээп турар улустар бар, бо билдингир-даа кижилер келгеш, тамгадан кылып берем деп дилээр ам. Өгбелеримниң тамгазын дээштиң, чижээлээрге, Улуг-Хемниң Хайыраканындан мөге келгенде, Буян келгештиң болза, истеп турган болуп турар тамгазын. Ам дилеп келзе-даа, ол дыка хөй болза чажыттарны билбезинден эки билбейн турар. Даап бодап турар, ынча турар. Акым болза мындыг хевирлиг чүве тывып келген дээш чуруп турар. Адын база өскээр адап турар. Сенчи дээрге тырткаш. Ам ол ада-түлүштерниң таңмазы болуп кээр. Ам ол таңма чамдыкта ийи каът тырткаш боор. Ол чүнү көргүзүп турар дээрге, Хайыракан деп сөстү көрден, хайыр аккан деп сөс, хайыр, дээрниң хайыры аккан, оон баткан, оон дүшкен дээн. Ам ынчап кээрге ол ада-түлүштер болза, ол хайырның болза, ам ол черде орустаарга болза, ынча дээр чоп, дорога, параллельные миры деп болур ындыг, портал в другое время, өске черлер, портал чажыла чугаалар, ол Хайыракан-даа кырат, даштын ээрен. Мында куйлар бар дээр чоп, Хайыракан хамнарның шаанда ол куйлар ол тесерлерге ажаалган деп. Ынчап кээрге ында ады деп сөс база кирип турар, түлүштер, түлүштер дээрге бурунгу чурукчу аймактарның бирээзи болуп кээр. Ана улуг түлүштер бар, бичии түлүштер бар, ындыг ак түлүштер, дүктүг түлүштер, арыг түлүштер дээш чоруп-ла аңгы-аңгы ол бүдүн Тывада база тарай берген ол чуруктар деп турар сөс. Оон ынчап кээрге эң-не бурунгу аймактарның база бирээзи болуп кээр. Ам бо маадырлар, маадырлар дээрге ам бо Геродоттуң бижип турарында ол скифтерниң царь дээр, царь, хааны Марий деп кижи аан. Бижип каан Марий кижи, маадыр кижи болуп турар. Бо шупту орус эртемденнер, даштыкы эртемденнер Матор, Мати, Мат дээштиң ам бижип турган. Геродот Марий деп каан, анаа тывалап бижип каан маадыр-даа. Ынчап кээрге дыка солун бо аймактарны алгаш көрүпкеш, ол таңмаларын көрүңер, ында дыка хөй болза, ол бо чажыт медээлер болза, чажыт билиглер болза ында кирген болуп тур. Оон билем, кайы талазындан көөр, кайы угдан көөр, кайы артистинден көрүптер бе, канчаар сайзырадыр көөр, ону ам чүгле оон хамааржыр. Өске бир өске хамнарның чери чык көрүжү, мага-боду, мээзин өскертип кээштиң көөр дээр. Бодандар ынчалдыр көөр ужурлуг кижи база, анаа көрбес. Ынчан көрүп келдим, чанында болза дыка хөй чаштар көстүп кээр, чамдык таңмалар ажыдып кээр, ажыдып кээр. Ынчангаштың ам ол Буянга дайылдап, ол Сенчи деп каан утказы, силер ол Улуг-Хемниң ол Хайыракан даан долгандыр Ады-Дүлүште чурттап турар. Адыг, Хайыракан, чаңгыс амытан чүве. Дик бирге бурунгу тоолдарда база адыг-биле кижи эвээш чурттап турган, кижи адыг турган база. Ажаагай турган, ол Маргышканның түңнелинде база чоруй баар. Адыгдан чоруйгаш, кижи апарган дээр ам. Өске эртемденниң чугаазы-биле сарбашкындан кижи апарган дээр. Бистиң тоолдарывыста адыгдан кижи апарган дээр. Ынчангаш ооң түңнелинде база көрдүм, ам Сенчи дээрге бо дыткыш, силер болза бо хаалганы харыылап турар силер деп турар. Сенчи улустуң таңмазы. Ийе. Аразында. Ийе, ийи аът-суг дээрге ам ол ийи делегей көрдүм. Сен берсиң, сайгарып эгелээр. Ынчап таңмаларда дыка хөй бодалдар бар. Улустар ам ону анаа-ла чурувас, ол ам кээр турган хевирлиг. Чедип кээр. Күзүңнү канчап чедип кээр? Күзүңнү кижи бодап болбас, дуу дээрден кээр хүннерлиг боор деп чүве. Ол күзүңнү олбок куду саггаш барып турар деп чүве, ол хаалап, ораажы берген ынчан туткаштың, эт-херексел кылдыр кылыр дээр турган. Ооң-биле дөмей ам база таңма ол хамык чүве дүжүп бадып кээр, дүжүп бадып кээр дээрге-ле, сен ону боданып, диленип турган, дыш-дыш шенеп тур бажыңга ол чедип кээр. Бодаарга-ла бир кижи сымыранып ышкаш боор, бир кижи ол бодалды сеңээ берип каан ышкаш, ол ийин дээш берип каан ышкаш боор. Ооң түңнелинде ол чүвең ол шын апаар. Ам ол таңма деп чүвени ам ис дээштиң, бүгү делегейниң болза көшкүн чоннарының ийи дугаар оюнунга чордум, чүге дээрге боттар база билир, даайым боор кижиниң ол кыргыс кижи болду. Кыргыстар чыглып, бичии ындыг общественный ниитилел болур деп турувус. Бо чүүл кончуг херек аан. Ындыг аймактар чыглып, черле эрткен үезин, ол үндезин, бодунуң төөгүзүн истеп дилээрде, бо чүүлдерни болза бистер бирни база тарап турувус, аймактар аразынга база херек аан. Ийе. Кыргыстар болза бис кандыг уктуг бис, кыргыстар эзин-биле Улуг-Хемде чурттап турар чүве, оларны ынаа чорупкан, чүге чорупкан, ол кыргыс деп сөс чүү деп сөзүл дээн чижектиг аан. Ам таңманы билбейн турган даан. Ам ынчаарга ам сен бодуң баштай ол чогаадып бер деп четтиң. Мен чогаадып шыдавас мен, чүге дээрге силерниң кыргыстарның улуг аймак чүве силер. Бурунгу күрүнеңер-даа бар, кыргыс күрүнези. Берге силерниң эмин-эрмектериңер дыка бай, дыка шыырак, утка-шынарлыг. Бодуң дилеп көрем, кандыг таңма эдилеп турар силер дээш чорудупкан мен. Мен кайын дилеп кээр мен деп. Ам улуг кижилер бар чүве, улуг кижилерге чугаалажып көрдүм, эмин сактыр билдир боор дээн, 70-80 харлыг силер. 90 хар чедип тур силер. Ындыг кижилерни мен кайын тывар мен даан. Шупту 70 хар ындыг кижилер. Бо кырганнар бажыңнарын база көрүп көрдүм, кыргыс уктуг кижилер бар-ла, мен айтырып көрем дээм. Ам ынчаар чоруур деп, ам кайы черлик сен, Ак-Тал деп турган бар деп айтырдым. Ак-Талда бар кыргыстар ол кезек ол болган деп чор, ону Илиг-Хем. Оон ам кижиң чоруп-чоруп бир четкеш, бо Юмба ышкаш-тыр, адын ам билбес. Мындыг, мындыг таңма эдилеп турган чүве-дир ам кыргыстар ам бурунгу. Ам адын чүү дээр чүвел дээш дээрге, билбес мен даан. Ол акый база уттупкан чүве-дир, улуг кижи, ам барган кижи. Че, ам канчаар чоор мен дээш, ам Кыргыстан чоруптум, ол көшкүн чоннарның черинче чорупкаш, ол таңманы истеп аан. Четкеш, кыргыстар болза айык деп тайылбырлаар-дыр, ай. Айык, ол кырында айык билир. Ам тывалар болза өскээр тайылбырлаар болуп турар. Чартыгай дээн чүве. Айык дээр, кыргыстарның айык дээр, чартыгай дээн чүве. Бистиң болза алага дээр, ол адаанда ол Юмба ышкаш алага дээр, ол маска деп сөс алган. Бо чүвезин болза дуглалыг дээр. Ийе, аска-ажык алага дээш, аңгы-аңгы, ол аңгы-аңгы болуп тур, ол таңма база эңдерик. Бир ол бо таңмалар ок хире солун болуп турар. Бистиң төрел аймактар чүве кыргыс каганат турган ой болду. Бир бо артып калган кыргыстар, ам төрел аймактар. Ам ону эстеп чоруп турумда, ол база бир ээ кижи база, культура ажылдакчызы кижи база, бүдүн отпуска база, улуста турда база мени таныштырып тур. Бо база Тывадан келген бистиң аалчывыс-тыр. Кыргыс кижи-дир бо, бистер, бистиң чер-чуртувус-тур деп турган. Улуг-Хем, Енисей, оон келген кижилер дээр. Чаа, ханам, хөпкүн чап турар ийин, ханам, чугааланып турар ийин дээш, тован айтыр. Да, бир хүн чугааланды, ийи дугаар хүнде чугааланды. Чаа, бо болза бистиң киживис, ындыг кыргыс уктуг кижи-дир бо, Тывадан келген, бистиң алды күрүневис турган дээштиң чугааланып келген. Чаа, үш дугаар хүнде азы-ла. Ам шо чаңна дээш, дөрт дугаар хүнде дидимненип кээш, бүдүн автобуска чугааладым, өршээп көрүңер. Чүгле кыргыс дээрге шын эвес дийин. Чүге дээрге бистиң ам төөгүвүс, ам көрүңер даан, ам ажылдап чорааннар аскифтер дээр, скифтерни. Аскиф уктуг кижи-дир мен, уктуг улустар база бар. Скифтер, скифтерниң соонда база сарматтар, сарыг маадырлар. Сарматтарның соонда хүннер, хүн дээрге хүн талазындан келген хүн кижилер, хүннерниң соонда база, көрүңер даан, бурунгу тюрктер келген, бурунгу тюрктерниң соонда база уйгурлар келген, ойхорлар дээр улустарны база. Ойхорларның соонда база туматтарны деп база хоон тумат дээр база, ол ойхор чон дээр. Ойхорларны база кыргыстар, силер ынчан келген силер. Силер 9 векте келген силер, келгештиң база эжел алган уйгурларны чок кылган силер. Ынчап кээрге бисте уйгурларның ажы-төлү ондарлар, достар бар, ондар уйгур болуп турган хөй. Ынчап кээрге кыргыстарны база Чингис-хаанның шериглери келген, Чингис-хаанның соонда база кыдаттар келген. Бир чеже чоннар бистиң Тываны таварыштыр чоруп турган цивилизациялар, аймак чоннар. Ынчап кээрге мээң ханымда бо чоннарның ханнары шупту бар дийин. Ынчап кээрге мен чаңгыс бодумну кыргыс деп шыдавас мен дээн мен. Ынчап кээрге бисте ындыг кыргыстар аймактар бар, шын, ийи район кожуунда бар. Ол кижилер фамилия адын болза кыргыс кылдыр арттырып алган. Ол улустарны чугаалап болур силер, а мен шалың уктуг кижи мен, шалыктар бар дээшке. Дээштиң элээн чугааланган соонда ол чугааны чиде берген, ана ол кижи ам дээпкен. Ам интернеттен чөңмө кыргыстар, бис казактарның кыргыстар дээштиң маргыштыг чүүлдер дыка хөй анан. Дыка шын эвес ол чүүл база, мендеттир бодунче чогурган деп чүүл. Ам оон база баргаштың ол ийи чурукчу, база мээң эштеримден ийи чурукчу кижи ол каастап чоруп турар. Көшкүн чоннарның. Ам бо дем бир чурук, бо кыргыстар бо. Бо кайда бо чоруп тур, бо кыргыс. Кыргызстанның улуг чоннуң ыраажызы-дыр, опера ыраажызы, Казахстанның база улуг артизи болуп кээр ол угбай. Телефон чүгүүзү бир бар, ам ынчап кээрге бо аксакалдарның база эвилели бар-дыр. Ниитилели бар, ол бүдүн Кыргызстанның база улуг шыырак, менден медик шупту ол. Мен ам ортумак бир кижи мен, ам ол улустар менден медик улуг ак салдыглар, аксакалдарны. Ам бо дыка хөй улустар дийин. Шупту чыглып, бир өрээлге турда киргеш, чугаалажып хөөлешкен мен. Ам ол улуг байыр-наадым боор, ол улустар шуптузун чыггаш, аңгы чыыш болур, олар аңгы, ол аксакалдардың даргазы, ол кандидат эртемден кижи олурду. Ол кижи болза көдээ ажыл-агыйдан ажылдап кээн чуртталгазындан. Ам бо улустар чыглып алгаш болза, бодунуң чуртунда болза чидиг майны башкы болур ол. Биче болган эмес. Ол чидиг айтырыгларны болза бо улустар болза чугаалажыр. Бо чурттуң баштыңчызы, президентизи-биле болза, бүдүн болза харылзаалыг. Чүнү канчазы экил, канчазы экил дээштиң. Ындыг болуп тура, аксакалдар болза боттары кончуг шуут берлер. Чыглып алгаш болза чугаалажып, мында шуптузу база бар, мында чоруп каар. Ындыг болуп турар, дыка солун. Ам ол ийи чурукчу каасталга кылып турган. Кылып, чаңгыс ийдигеш, чугаалашкаш, ындыг-мындыг идивейн, мындыг дээштиң. Силерде ындыг таңмалар дугайында ном бар бе дээнге, бар-даа. Ам шаалы база канчаптар аргазы бар дээр, чок, сеңээ бербес бис деп. Ам оозун бодаарымга, ол ном база-ла дем чугаалашкан ышкаш төнүп каан хевирлиг. Садыгда белен хостуг сатпайн турар хевирлиг. Ол улустарның база-ла ам шагда үндүрген номун аайын ону ам кадагалап турар хевирлиг. Кымга-даа көргүспес, кымга-даа бербес, тудуспас ындыг. Ол ийи кижи ол номун шуут дээшпес. Мен ам чеже номнар чидирген кижи мен. Улуска бүзүрээш берген түңнелинде кончуг номнар читкен. Ындыг боор улустар бар-даа болза көргүспес мен, бербес мен, сатпас мен дээр. Ам алдайлар база ындыг таңма дугайында ному бар ам. Алдай эштеримден дээримге, тыппаан. Каш бир экземпляр келди, ол база-ла чок болза катап үндүрүпсен ол номну. Алдайларның таңмалары бистиң бо тыва аймактарның таңмалары база чок, колдуунда дөмей чурттуг болуп турган. Тайылбыры дөмей болуп турган. Ам казактарның база дөмей болуп турар, бо моолдарның база дөмей болуп турар. Ындыг дээш. Бистиң ам бо сарыг шажын келгениниң түңнелинде чижээлээрге маадыларның база ма деп үжүк дээр. Ол база санскриттиң үжүү болуп турар. Ма деп. А ооң мурнунда маадылар кандыг таңма эдилеп турганын уттуруп каан. Ол сарыг шажын келгениниң түңнелинде база ол таңмалар база читкен. Ындыг айтырыглар база бар, ол хөй дийин бистиң таңмалар, бо таңмаларны катап эгидер, База эки үстүп тогуска чүге дээрге таңмаларны эгидер, ол таңмада дем оларның күштер бар. Ол күштер катап дирлип кээр. Дирлип кээр, хайт-хойт эгелээр. Шын эвес чүүлдер болур, хей, шын эвес бодалдар болур болза, ол таңмалар удурланып эгелээр. Ол күштер чиик каракка көзүлбес ол. Аймактың күштери. Ол бистиң муң чылдар ол чер ээлерин, ол бистиң ол аймактың ээлерин ам чемивисти хадаавас, чаламавас азып келген түңнелинде олар ам дириг күштер чиик. Ол күштер ам катап дирлип кээр ужурлуг. Ындыг чүве. Четтирдивис, Алзын Кара-оолович, биске бо «Тыва үндезин культураның камгалакчылары» деп бо мындыг проективиске кирип, боттарыңарның мындыг билир ханы бодалдарыңар-биле үлешкениңер дээш, биске ийе, бо таңма талазы-биле Борис Борбак-оолович-биле база чугаалажырывыска, таңмаларны Борис Борбак-оолович йөрээл таңмалар-дыр. Ооң утказы камгалалдыг, йөрээл болур деп ынчан чугаалаан, ону диргизери чугула деп база айткан ынчаштың, бистиң көрүкчүлеривис, аныяк өскен улуг улус шупту көрүп, сонуургап турар улустар болза, ол дугайын база боданып, бодалдарын үлежир болза эки деп санаар-дыр мен. Шын, ийе, ам хөөмей дугайында көрүңер даан, мен ол кара чажымда суурга чоруп, мындай чугаалааным, ол улуг акылар, оон-даа хөй улус-ла турган чүве. Дыка-ла талантылыг, аас дылдыг кижилер, төөгү билир кижилер. Бир-ле сагывыстан кым чугаалаан, кажан чугаалаан дээрге, ол хөөмей-сыгыт дээрге бурганнар дылы-дыр дээр. Бурганнар ынчалар аразында чугаалажыр турган деп ындыг чугаа бар. Ам ынчап кээрге, шупту өске чоннар болза, чижээлээрге алтайлар-дыр че, ынча дээр чоп. Алтай кижиге болза чер, бурганнар келгештиң, бурган башкы келгештиң болза чер дилеп турган деп чугаа бар. Черни дилеп тургаш, алтайларны уттупкан. Оон алтайлар дээш бурганга: «Бисти уттуптуңар, бис ам каяа чурттаар бис, чер чогартып каар бис» дээр. Бо буруулуг болдум, а мээң бодумнуң ботта келгеш, ийи чаңгыс келгештиң болза, дурлангап чурттаар черимни берип бер дээш, алтай чуртун берген дээр. Дыка чараш ындыг төөгү анаа. Якуттар болза ынча дээр чоп, ол бистерге ындыг чер берген, боң чер берген. Оон ол түңнелинде ол кончуг соок черниң кырындан бурган башкы болза ол эртинелерин, даштарны болза холунга аспыктааш, ужуп эртип чыткаш, доңгаш, оскунуп каан, ооң түңнелинде болза бо ак даштар, Доржу даш дээн чижектиг, бо ак даштар болза бистиң чуртувуста хөй-дүр ийин дээштиң болар. Ам абхазтар бир өске чугаалаар, кавказ чоннар бо дыңнап чорууга, чер-чурттуң, ол делегейниң аймактары черле бир-ле чүвени чугаалаан-дыр. Ам бисте бар болуп турар. Ол өгбелерниң чугаазы, бо хөөмей-сыгыт дээрге бурганнарның дылы-дыр, ында чугаалажыр дээр. Оон ол уланчызы ынча дээр, бакка сактыр мен. Делегейниң сөөлгү хүнү кээрге, ол бурганнар чедип кээр, бурганнар дээрге, мен бодап турарымга, амгы үеде болза инопланетяннар, өске цивилизация. Ийе, өске дуу октаргайдан ужуп чедип келгештиң болза чугаалажыр. Ылап-ла ындыг бе деп бодаар кижи, чүге дээрге оларның дылын билир чүве, таанчаал чугаалажып турар. Ам чамдыкта боданып кээрге, бо кит, дельфиннер база ынчаар чугаалажыр болгай. Ийе, ындыг дыйың айтып бээр, сыгыт, хөөмей-даа ышкаш-тыр. Олар ам бистен угаанныг болгай, каш катап угаанныг, ол өске цивилизация дээр чоп база, өске черден келген дээр ам. Ол сайзыраан дээр. Оларның чугаазы бир аңгы, мен дыка хөй чугаалажыр дээр чоп. Шупту чоннуң информация, медээни база дамчыдып чугаалап тур. Ам шын-на кээрге бодап турарымга, ол тоол ындыг чугаа деп чүве, хөөмей-сыгыт. Делегейниң сөөлгү хүнү кээрге, ол бурганнар чедип кээр. Чаңгыс бурган база деп чугаалаваза, бурганнар дээр, эң-не солун чүвези, ам оозун бодаарга чаңгыс кижи эвес. Ам чаңгыс бурганнар болза, кымны чугаалажыр, канчаар сыгыттар. Аразында чугаазын дыңнап турган кижи ол тоол үезинде. Чедип келгештиң ол бо кайы чон ол дылды арттырып алган, ол чон дириг артып каар дээр. Апаар ам бистен. Ынчангаш хөөмей-сыгытты өөренип болза эки, ол ам өске дыл болуп турар, бо дылды болза өөренип база сайгарар болза эки деп, таңма ышкаш чүве дийин, база йөрээл болуп кээр, база ындыг утка-шынарлыг болуп кээр, көрүңер даан. Чугааланып турар ам. Ылап-ла ындыг чүве, шаанда бурунгу хөөмейжилерни дыңнаарга, чугааланып турар ышкаш, черле-даа чугааланып турар ышкаш дээр чон, өттүнүп турар ышкаш чүвени өске дыл дылындан. Ынчап кээрге шын деп бодаар мен бо чугааны, хөөмей-сыгыт дээрге ам бурганнар дылы. Ам бурганнар дылы дээрге бо тыва деп чурт чүл деп айтырыг үнүп кээр. Ынчап кээрге борта турган чий бурганнар чурттап турган, ам борта Тывага чурттавышаан, шупту чоннарга чер үлеп турган улустар чий. Үлеп тургаштың ам бистерге бо боттарының ол борта бичии ол чер үлеп тургаштың, борта чурттап турган үезинде бо черни арттырып каан чий бистерге. Чугаа ындыг болуп турар коргунчуг. Ийе, арттырып каан, арттырарда черни база арттырып каан. Эш места силы дээр чоп бо бистиң бо черден, хөй дээр ол ханзаалар, хамнарның күштүг чүвези база ол ши. Хамнар база хамнарда каргаалап, хөөмейлеп сыгыртып тургаш хамнаар турган, шаандан база ол черге эглип чедип келген ындыг ши. Хөөмей дазылы. Ам бо шупту НАСА-ның ол тырттырган ажылы ачып, бо октаргайда бо космоста бо көмүрзектер, аңгы көмүрзектерниң үннерин тырттырып каан. Дыңнаарга сыгыртып турар, хөөмейлеп турар ышкаш, анаа ындыг үннер кээп турар, чоруп турар. Аразында чугаа чоруп турар, черниң база бир аңгы. Бистиң оран-чүүлүвүс анаа октаргайның оран-чүүлү болуп турар. Делегей ындыг утка-шынар алырга, ылап-ла бо Вячеслав Даржаанның бижип кааны ышкаш-тыр ол. Сыын, Үстү оран дээн ораннар чүве, Орта оран, Алды оранның үннери дээн деп бир шын хевирлиг. Бо чүүл шын, ынчангаштың бис ам ону ам билип алгаш, бо таңма ышкаш, йөрээлдер ышкаш база-ла бо бистерге арттырып каан уран чүүлүвүстү ам-даа сайгарып, ам-даа база чугаалажып аравыста. Бүдүн делегейге бо чугаавысты тарадыр бис ийик. Ол дээрге мээң-даа чогаткан ээзим бичии кара чажымда дыңнап өскен чугааларым дээн, ашактар аразынга каттыжып, хөглеп, чугаалажып, ындыг чугаалар. Ындыг-ла болза. Четтирдивис, улуу-биле Канчын Кара-оолович, дыка-ла солун чугаа, медээ, билиглерни силерден дыңнап, боттарывыска бир-ле чүүлдү билип алган боор деп идегеп тур мен. Улуу-биле четтирдивис.